Mwaswera banji Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM program ija ya Nkanga Sauna. Mwaswera banji Boni Kalindo, mwaswera banji Lighton Mangochi, mwaswera banji Richard Mpepo, mwaswera banji Blessings, mwaswera banji Makoa, mwaswera banji Pongolani Ndengere Boys, mwaswera banji Amandanda muli banji afera ulemu muli ba. This is Comrade Ntanyo Bari Mpopo FM Jose Piri muli ba. Brother Salo muli banji nanga DJ Njanji mwaswera banji Lufeo DJ Don't Trust DJ Maxi nanga Kauria muli banji akutasala DJ Munyanane wa Lomwe Radio nanga mapesera radio station muliko ba talandira moni wanu kumene koko. This is Comrade Ntanyo DJ Jos talandira moni chigawo chakuma Zulo ba Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo program icha imenitima icha Nkanga Sauna. Amoya Moseriwa ali ndi ndani Nyamata amena makaba piri la mulanje Ntramanje Boys talandira moni wanu amasoko panda muliko ba. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM chigawo chakuma Zulo ba Limpopo. Landran moni Sister Jenny talandran moni Sister Pilan talandran moni landran mamoni anu onse nonse amene muli maguru the voices landran moni Freedom Fighters landran moni akinka ndi gulu lanu landran moni Pastor Shumba talandran moni. This is Comrade Ntanyo landran moni maguru onse a 4 regions organization landran moni maguru onse a Malawi First Defenders talandran moni Ntokoto talandira moni magulu onse Afrenzo Njanji talandira moni. This is Limpopo FM chigawo chakumazulo Nkanga Sauna. Makobiri anu apita kuta Malawi amene anakonzedwa kuti akagule makasinja makobiri anu apita kuti Azmaino nonse amene mukufuna kuti boma ili lichoke landirani moni chifukwa pala azimai yena sakufuna pala azimai yena sakufuna koma pali azimai ngati achina Maikuru Mamatu akufuna kuti boma ili lisinthe nde azimai onse achina chipo azimai nonse amene mukunena kuti boma ili lalephera lizipita talandirani moni sono azimai amene ali gulu la Jessica Bwira amene osakulandira moni ali kuiona nkhope kumata kuti ndi zimai amene ali ndi zimai nanga si chilengedwe cha Mulungu tingolandira nanga tipanga bwanji koma zochoka paka mwapo kanga tisi chilengedwe cha Mulungu Amalawi chigawo chakumasana chino ndati ndikuziwiseni kunena kuti a Darlington Mulenga amene ndi wa polisi amene anaombera a Brenda Saidi a DPP akhala kupita mmastolo amwenye motumidwa ndi a Richard Chimwendo Banda ndikumakatolera ndrama kumene koko zomvesa isoni wa polisi amene anapita ku training ndikukalumbira kuti ye azateteza ziko ndi akunyamuka ndikumapita mmagrocery amwenye monse mbwalo la Njovumu ndi shop iti simene sana lowe akamufusa a Richard Chimwendo Banda andituma akamufusa a Richard Chimwendo Banda ngati sama mutuma a Richard Chimwendo Banda ndiye kuti tinena kuti amakabera ato amwenyeko
a Darlington Mulenga aja ku 25 amene anaombera amai Brenda side ya DPP yaja wa traffic uja wakhala kumapita mmashop kusiya kukaima pamseu nkumagwira ntchito ya traffic iye kupita kumakatolera ndrama mmashop akuti achimwendo panda andituma kuti ndizatenge ndalama Ripopo dikaura litaywa ala comrade Tanyiwa sikuti ndi a Darlington Mulenga okha komanso achivunde ife anabwera ku shop kwathu amatuza zokha mulangizi wa president kupita ku mashopu amwenye ndi kumakatolera ndalama kumanena kuti ndramazo atumidwa nda Richard Chimwendo Banda mphamvu zachuluka uja timamunena kuti vice president wa chipani cha PP Ephraim Chivunde nayeso amapita nkumakatoleranso ndrama mmashopu amwenyeto atimbira telefoni ali comrade Tanyiwa anabwera ku shopu kwanga akuti mwafasamo mbomamo jeranitu chifukwa nthawi ndiye ata azimai nonse chifukwa nzimayi tonda amene timanena kuti nzimayi ndi munthu wachikondi azimai nonse pa 27 tiyeni ku koti kumene Tamia Ja waitanidwa kupita ku koti nkhani yake si ya mashini wa iyayi Tamia Ja wakana nduna zingapo kuti agone nazo nde anthu aja kumpangira upo ali chifukwa chonena kuti akuyankhula za mashiniwa tenti pange zakuti zifukwa zimene akumtengera Tamia Ja wakana anthu kuti agone nawo nduna za boma nde iwo angoganiza zonena kuti basi uyuyu chingompanga chonchi Amalawi wiki imene yathayi kunabwera maIsraeli amene abwera nkhani yake ya mashini amene akummangira akumuitanisira ku koti Tamia mashini amene aja Malawi ndafuna kukuwuzani kuti ndi mashini amene akugwirisidwa ntchito kugana poberanso zisankho mashini aja sikuti akungofuna kuti azipanga za ukazitape mashini aja powaitanisa kuno akwaitanisa munjira yotinamiza ifa Malawi kunena kuti mashini aja amapanga za ukazitape koma mashini aja njira ina amaberaso zisankho amaonjezera mafiga ndipo ona kuti ku mathematic kuja Amalawi kumene kuja tikuti siti tikufuna manyo nde akubwera ni mashini aja kutinamiza kunena kuti mashini aja ntchito yake ndi ukazitape ino opposition musanamizidwe mashini aja ali ndi gawo lina limene amabera zisankho kutera kukugana amagwirisa ntchito mashini aja powanamiza nzika kunena kuti mashiniwa akuchita detect mashini amenewa ino amene mwakhala ku defense force kuli mashini amene anabwera mu nthawi ya Bingwa Mutharika chifukwa chonoti anazakanizidwa kuti asamagwire ntchito anatengedwa ndi kupita nawo ku ame madetective ndamene amagwirisa ntchito NIS ndamene amagwirisa ntchito mashiniwa unfortunately mashiniwa anaonongeka amafunika kuti akonzedwe ndendi kutekanso sana katenge mashini kugana angokonza omwewa ndikunena kuti agula 2 point chakuti kaya 5 point chakuti billion cholinga ndramayo ailowese mthumba mashiniwa anali alipo kale mu dziko la Malawi
anabwera mu nthawi ya bingu wa Mutharika, koma anthu anazakana kunena kuti ife sitikufuna zimenezo, ndipo bingu wa Mutharika anavomereza ndi kutenga mashina aja kunena kuti akhale ogwira ntchito ku NIS. Ino amene muli ku NIS amene tumuli original, chifukwa pali ena ali ku NIS a fake, koma NIS ya original nkhani imene ndikuyikamba pano ikuziwa kunena kuti mashina amene wawa aliko amene akhala amafuna kuti azigwirisira ntchito, ndipo anavuta kachipangizoko kamafunika nthawi imeneyo kandi 1 million kandi 2 million kuti akonzedwe, komano lero kwapezeka zonoti ena akutengerapo mwayi cholinga atibere ndrama. Nde Amalawi mashina amenewa it's like a replacement ya Smartmatic, chifukwa chonoti Amalawi tikunena kuti sitikufuna Smartmatic, nde afuna kutimenya njomba, koma njomba ija yalepeleka chifukwa ali Limpopo FM tapanga kafukufuku tapeza kuti mashina amenewa Malawi anali alimo kale. Amalawi nditha kukusimikizirani kuti Mnyamata amene amagwira ntchito kumene kunali machine a Smartmatic kumene ali sikukuziwika. Titapanga kafukufuku tapeza kuti zikukhala ngati IMCP amusowesa kunena kuti iye ndi amene amapereka ma information akumene kukusungidwa machine ku area 10 kumene kuli Mnyamata ameneyi sakudziwika. Tikupasirani dzina la Mnyamata ameneyi kuti tisimikiziridwe kunena kuti kodi ali moyo, kodi ali kuti, koma Mnyamata ameneyi sakupezeka. Amalawi titha kukusimikizirani kunena kuti chiwerengero cha anthu amene anali mu ndege muja chikunka chikuchulukirabe, nchifukwa chake a Richard Chimwendo Banda ananena kuti ndege ija inazaza, ndipo ndege ija inazazadi. Richard Chimwendo Banda akufuna kutiuza ayenereka kuti yankha ife Amalawi za kunzaza kwa ndege, ndipo mu ndege muja munali anthu ochuluka amene cholinga chawo chinali kukapanga chipongwe achilima komanso anthu ena. Ndikuyankhula pano ena amene anali mu ndegemu anamenyedwa phewa, anaomberedwa phewa, ndipo ataomberedwa phewa ananyamuka ndi kupita iziti ku India au China kumene anapita kuti akalandire thandizo. Mundege muja munali gulu, ndege ija inazazadi chifukwa anthu ena angobwera pompano kuchoka ku chipatala cha operation. Tosavere tikwaziwa Anjalale ku State House anali nawonso mu ndege imene ija. Anali nawo mu ndege ija nde anamenyedwa ndi futi ndi Malemu Kapeni. Nde atamenyedwa phewa linaonongeka, anapezeka zonoti anapita ku China kumene anakapanga operation. Nde pali anthu ena so follow iwo ndi wa number 5, pali anthu ena follow akadali ku chipatala amene anali nawonso mu ndegewo. Tikupitirizabe Limpopo FM kupanga kafukufuku kuti anthu amenewo tadziwe kuti ndi ndaniso.